Республикӑра ачасене право пӗлӗвӗсем памалли тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли уйӑхлӑх пырать. Прокуратурӑпа наркотӗрӗслев ӗҫченӗсем ав ҫав пархатарлӑ кампание хутшӑнса Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗрентекенсемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ. Уйӑхлӑхра ачасене наркотиксен хӑрушлӑхӗ, вӑл организма мӗнле хавшатса хӑварни, астаракан тата минретекен хатӗрсем ҫынна еплерех сиен кӳни ҫинчен каласа пачӗҫ. Улттӑмӗш шкул вӗренекенӗсене прокуратура ӗҫченӗ наркотиксене саракансене, ҫав усаллӑха явӑҫтаракансене административлӑ тата уголовлӑ йӗркепе мӗнлерех явап тыттарни пирки те тӗплӗн ӑнлантарчӗҫ. Пирвайхи тӗллевсем пирӗн правоохранительнӑй органсен ачасем патне уголовнӑй тата административлӑ законодательствӑна илсе ҫитересси. Вӗсем тарӑн пӗлӳллӗ ачасем пулччӑр тесе пирӗн сотрудниксем яланах шкулсене тухса ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗрен тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, лекцисем, калаҫусем. Паянхи мероприятире те эпир ҫак тӗллеве палӑртса. Йӗркелӳҫӗсем шкулта ҫакӑн йышши мероприятисем ирттерни ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма, преступленисен шутне чакарма пулӑшать тесе шутлаҫҫӗ. Уйӑхлӑхра ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмаллине чӗнсе каларӗҫ. Ачасем наркотиксен сиенӗ пирки сценкӑсем те лартса пачӗҫ.